Hello my friends, let's continue our very important course. Let's repeat the examples from the previous lesson with an adverb gern. Ich reise gern. Ich reise gern. I like to travel. Wir spielen gern Tennis. Wir spielen gern Tennis. We like to play tennis. Ich mache gern Sport. Ich mache gern Sport. I like to do sports. Sie lesen gern. Sie lesen gern. They like to read. Sie trinken gern Tee. Sie trinken gern Tee. They like to drink tea. Wir essen gern Pizza. Wir essen gern Pizza. We like to eat pizza. Well done, let's start a new lesson, and our new topic is können in German. The word können is irregular in German. If you want to say I speak in German, you have to say ich spreche, but with können we have to transform it into ich kann. Ich kann tanzen. Ich kann tanzen. I can dance. Ich kann tanzen. I can dance. Ich kann schwimmen. Ich kann schwimmen. I can swim. Ich kann schwimmen. I can swim. Ich kann tanzen. Ich kann schwimmen. Ich kann lesen. Ich kann lesen. I can read. Ich kann lesen. I can read. Ich kann spielen. Ich kann spielen. I can play. Ich kann spielen. I can play. Ich kann lesen. Ich kann spielen. Singen. Singen. To sing. Singen. To sing. Ich kann singen. Ich kann singen. I can sing. Ich kann singen. I can sing. Singen. Ich kann singen. Ich kann Fußball spielen. Ich kann Fußball spielen. I can play football. Ich kann Fußball spielen. I can play football. Ich kann Deutsch sprechen. Ich kann Deutsch sprechen. I can speak German. Ich kann Deutsch sprechen. I can speak German. Ich kann Fußball spielen. Ich kann Deutsch sprechen. Sagen, sagen, to say. Sagen, to say. Ich sage es. Ich sage es. I say it. Ich sage es. I say it. Sagen. Ich sage es. Ich kann es sagen. Ich kann es sagen. I can say it. Ich kann es sagen. I can say it. Ich kann schreiben. Ich kann schreiben. I can write. Ich kann schreiben. I can write. Ich kann es sagen. Ich kann schreiben. Auf, auf, on or in. Auf, on or in. Ich lese auf Deutsch. Ich lese auf Deutsch. I read in German. Ich lese auf Deutsch. I read in German. Auf. Ich lese auf Deutsch. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. I can write in English and Spanish. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. I can write in English and Spanish. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. Ich lese auf Englisch. Ich lese auf Englisch. I read in English. Ich lese auf Englisch. I read in English. Ich lese auf Deutsch und Englisch. Ich lese auf Deutsch und Englisch. I read in German and English. Ich lese auf Deutsch und Englisch. I read in German and English. Ich lese auf Englisch. Ich lese auf Deutsch und Englisch. Ich singe und tanze. Ich singe und tanze. I sing and dance.
Ich singe und tanze. I sing and dance. Ich tanze und singe. Ich tanze und singe. I dance and sing. Ich tanze und singe. I dance and sing. Ich singe und tanze. Ich tanze und singe. Wir sagen es. Wir sagen es. We say it. Wir sagen es. We say it. Ich sage es. Ich sage es. I say it. Ich sage es. I say it. Wir sagen es. Ich sage es. Schreiben, schreiben, to write. Schreiben, to write. Ich schreibe, I write. Ich schreibe, I write. Schreiben, ich schreibe. Sie sagen es, sie sagen es. They say it. Sie sagen es, they say it. Ich schreibe auf Deutsch. Ich schreibe auf Deutsch. I write in German. Ich schreibe auf Deutsch. I write in German. Sie sagen es. Ich schreibe auf Deutsch. Wir schreiben sehr gut. Wir schreiben sehr gut. We write very well. Wir schreiben sehr gut. We write very well. Sie schreiben es. Sie schreiben es. They write. Sie schreiben es. They write. Wir schreiben sehr gut. Sie schreiben es. Nice job, my friends. Let's repeat all the new words and expressions. Ich kann tanzen. Ich kann tanzen. I can dance. Ich kann schwimmen. Ich kann schwimmen. I can swim. Ich kann lesen. Ich kann lesen. I can read. Ich kann spielen. Ich kann spielen. I can play. Singen. Singen. To sing. Ich kann singen. Ich kann singen. I can sing. Ich kann Fußball spielen. Ich kann Fußball spielen. I can play football. Ich kann Deutsch sprechen. Ich kann Deutsch sprechen. I can speak German. Sagen, sagen. To say. Ich sage es. Ich sage es. I say it. Ich kann es sagen. Ich kann es sagen. I can say it. Ich kann schreiben. Ich kann schreiben. I can write. Auf, auf, on or in. Ich lese auf Deutsch. Ich lese auf Deutsch. I read in German. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. Ich kann auf Englisch und Spanisch schreiben. I can write in English and Spanish. Ich lese auf Englisch. Ich lese auf Englisch. I read in English. Ich lese auf Deutsch und Englisch. Ich lese auf Deutsch und Englisch. I read in German and English. Ich singe und tanze. Ich singe und tanze. I sing and dance. Ich tanze und singe. Ich tanze und singe. I dance and sing. Wir sagen es. Wir sagen es. We say it. Ich sage es. Ich sage es. I say it. Schreiben. Schreiben. To write. Ich schreibe. Ich schreibe. I write. Sie sagen es. Sie sagen es. They say it. Ich schreibe auf Deutsch. Ich schreibe auf Deutsch. I write in German. Wir schreiben sehr gut. Wir schreiben sehr gut. We write very well. Sie schreiben es. Sie schreiben es. They write it. My friends, I am so proud of you. Thank you. I hope to see you next time. Goodbye.